Wo schaust denn du do? Ja, Skifahren. Skifahren? Ja, interessiert di des? Du dust doch gar net Skifahren. Ja, jetzt nimmer, aber früher. Okay. Seit i di kenn, bist du noch nie Ski gfahren. Also ja, wie se mit dem blöden Kunstschnee ugfange han, do hab i damit aufgehört, weil mer dann ewe die Knie so weh do han. So, so, Kunstschnee. Was soll jetzt des heißen? Dass des eher an deiner Wampen liegt. Is ja klar, dass a mit dem Gwicht die Knie weh tun. Ach, so ein Schmarrn, des hat überhaupt nix mit meim Bauch zum tun. Ach so, ja, dann mach doch einmal Kniebeugen wie beim Skifahren. Kniebeugen. Aha, do schau her. Wenn sonst nix is. Pass auf. Oh. Des waren voll grad drei, gell? Es war grad e kurze Piste. So, so. Skifahren, genau. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.